Kardom, aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang rat atum nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini nanglitum aphan nangkevanpi lake isi birta keme, birta keme lake aningkanvang ason thakthak si NKBA ningkan isek ameipi kepadopon Arkoi niphai 16 lapente Arkoi niphai 19 ningkan 2025 aningkan pini Diphu rongsopi along kedo Hidi Sitja alongsi padopon bomlo. Si non bangso Christian aphan kekroi arat mate Arnam aphan kero karcho asai ingkung bangso adim along padeng pon bomlo. Hidi Sitja arat pen danglok penang an Karbi Anglong arat atum penang an Christian aphan kekroi arat mate Hemphu Jisu aphan kekroi arat alanglitum nangchetongdunsi Hemphu Jisu aphan kero karcho asai dengpon bomlo. Nelong camera person nelong Prangkri Teron do, alangli aphrangsi alanglitum aphan ko-an abangphu si nangchetongdun ma, ko-an amuluk si nangchetongdun ma aphrangsi paklang aphan choningri-iklo. Non nanglitum thekpon-iklonglo, non alanglitum kero karcho mate Arnam aphan kero karcho asai ingkung dengponlo, kedamtang Arkoi niphai 16 lapente non pini arni an angdung kiji mate kejut arni pini an Arkoi niphai 19 an ningkan 2025 an asai nanglisi pini kejut angdeng an nangleponlo. Siap nanglitum aphan paklangponlo, nelong camera person Prangkri Teron do, alangli paklang aphan choningri pon bomlo. Alanglitum NKBA ningkan isek ameipi alanglitum Arnam aphan kero karcho asai Diphu rongsopi along kedo Hidi Sitja alongsi alanglitum padoponlo. Dak penang an abangphu amuluk atum nangchetongdun mate alanglitum aphan penang an abangphu Christian aphan mate Hemphu Jisu aphan kekroi arat atum penang an abangphu abangphi atum nangchetongdunlo. Lasi alanglitum dak bangso alongri mate bangso ahavar along mate Hidi Sitja ahavar along phusar phisar lapen aklim angphar lapen phusar phisar aklim angphar pen danglok kethe kiding atum alanglitum bangso Arnam aphan kero karcho, Arnam aphan kekroi arat, Hemphu Jisu aphan ke ning arlo pen kekroi arat alanglitum nangchetongdunsi alanglitum Hemphu Jisu aphan kero karcho asai ingkung dengponlo. Ning aklong thir-ep lapente ning aklong thirthip alanglitum akarjong kosonsi kejok vanji ma, alanglitum akarjong kopi kosonsi angsong mate sining hemrem ke keledunji ma lapente mukali det ahut sitame athe pirthe hachelo pente bangphutin sitame arnisi ke pirthe pen alanglitum che-o nangvekji, bangso che kache-o lo pente ilitum pirthe hache abangphutin bangphutin sitame pirthe karjong alongsi ave, pirthe hache madu sitame athe bang achethe bang ne. Lason thakthaksi alanglitum karjong pirthe hache pen karjong alongsi che-o lo pente alanglitum ha angsong kipdun longji aphan, Arnam aphan kekroiji aphan, bangso mate Arnam along kedodun longji aphan pusi alanglitum ning aklong pen ning thirthip pen apor che-ensi kedamtang Arkoi achiklo niphai 16 lapente niphai 19, pini ante pini an niphai 19 an nanglelo, niphai 19 an pini angdeng ke angdung kiti mate kejut angdeng an nangleponlo. Bangso kejut angdeng pusi alanglitum ning aklong ning thirthip ning thir-et pen alanglitum Arnam aphan kekroi pensi alanglitum Arnam aphan kero karcho asai ingkung dengponlo. Alanglitum aprangjong kevangji aningkan si alanglitum ahempung, alanglitum ahemtun along rengdok rengdi, klaret klarbor, karjong harchi, me-et mephun, karjong harchi, me kangtang kaserong-etji aphan sitame alanglitum Arnam aphan kero karcho, mate Arnam aphan ning aklong pen kecho, kero karcho asai dengponpo. Nelong camera person aphrangsi, nelong Prangkri Teron angkrup paklang aphan choningri-iklo. Ladak penang an abangphu kethe kiding phusar phisar pen danglok aklim angphar atum alanglitum apor che-ipisi Arnam aphan kekroi asai dengsi, Arnam aphan kekroi angthek chepaklangsi alanglitum amethang akarjong aphan, amethang akarjong aphan kachinghon si Arnam aphan apor che-ipisi pini bangso asai ingkung dengponlo. Ansose nelitum aphan, ansose nelitum camera person Prangkri Teron do, alanglitum paklang aphan bor-i pon bomlo, alanglitum paklang pon News 24 kelang rat aphan ansose kecheng pen kejut nanglitum aphan paklang aphan nelitum bor-i pon bomji. Sitame non ansose nanglitum aphan kon nelong Prangkri Teron aphan nang ko-an abangphu, ko-an amuluk atumsi nangchetongdun ma alanglitum paklang pon-et nangko nanglitum aphan birta kimi nangko, pini an ke Arkoi niphai 19 nanglelo. Alanglitum NKBA ningkan isek ameipi penang an all Karbi Anglong pule pu det sitame penang an abangphu bangphi atum Arnam aphan kekroi mate Hemphu Jisu aphan kekroi asai dengponsi pini Arnam aphan niphai 16 lapen niphai 19 an Arkoi achiklo niphai 19 an pini an ke ningkan, pini an ke ningkan 2025 an. Bangso angdeng lake 114 mate ingdeng 114 angdeng an pining an NKBA alangtum ningkan isek ameipi archulo. Si, aphrangsi nanglitum alangli haladak stage along an sitame alangliphan paklang aphan bor-i ponpo, stage along an alanglitum kobang abangphusi pini nangchetongdun doma, komat abangphusi alanglitum, manmat abangphusi alanglitum nangchetongdun ma alanglitum aphan nangchetongdun ma alangliphan paklang aphan bor-i ponlo. Sir Robert Ronghang, Upper Dokmoka Mondoli, alangli ta do pusi pu, lasi alangli jongsi do pulangte Alangliphan nelitum kecheng pen kejut paklang aphan bor-i ponlo. Upper Dokmoka Mondoli. Nangli ha aphi pen aphrang an sitame neli, nelong camera person Prangkri Teron do, alangliphan paklang aphan bor-i ponlo. Ne ingdeng, ingdeng, Niphai 16 lapen niphai 19 an Arkoi chiklo niphai 25 arni an kechok, pini an angdung kitim mate kejut arni lo NKBA ningkan isek ameipi. Bangso kedo lake Diphu rongsopi along kedo, Diphu rongsopi along angkang Hidi Sajir alongsi padoponlo. Penang an abangphu bangphi atum alanglitum bangso adim along chetongdunlo, nelong aphrangsi dak pen sitame alangliphan paklang aphan bor-iponbomlo. Choningri-iklo alanglitum dak kecheng pen kejut alanglitum aphan paklang aphan bor-iponbom, phanglong phang camera phangkri tenon do alangliphan paklang aphan bor-iponbomlo. Pini bangso ningkan isek ameipi along athepi ke-en lake ahokpet kejokvan aphan apor. Lake Galatia angdengpi 5 lapen te angdengso 1 alongsi alanglitum enponlo. Si nanglitum bangso ningkan isek NKBA ameipi along alanglitum mesen me-et pensi pachunpon pusi nelitum birta riponlonglo. Ansose nelitum paklang aphan nelitum bor-iponji News 24 kelang rat atum aphan lapen te nelitum ansose ke, ansose ne kecheng pen kejut ansose nanglitum aphan paklangponji aphan nelitum bor-iponji. Pini bangso angdeng aphan nelitum ansi riponji pon neli camera person Phangkir Teron nangcherap chetun pen birta pangdakpon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.